Ingingo nkuru zigize ano makuru yacu y'uno musi kwa Mungu ku mugoroba. Mu gihugu c'u Burundi abantu barenga 15 baraye baguye mu gitero cagabwe n'abitwaje ibirwanisho mu ntara ya Muramvya. Turabigaruka ko mu ntango z'ano makuru. Mu Burundi kandi muri make, ubutungane bwase kurekura Germain Rukuki aharanira agateka kazina muntu. Ino mpirimbanyi yaheruka kugabanirizwa igihano kiva ku gipfungo c'imyaka 32 kija ku mwaka umwe. Nta dosiye shasha afise yotuma bamugumizayo, nta zina afise, nta statut n'imwe afise. Dukurikije amategeko pénal, la loi pénale iravuga ama catégories y'abantu bafungwa: aba prévenus, aba condamnés, prévenu détenu n'ibindi. Wewe none wumva yo kwitwa ngo iki? Uyu ni Maître Gustave Niyonzima yanonosoye amategeko, asobanura yuko kugumiza Germain Rukuki mu munyororo ari uguhonyanga amategeko. Hakurya yo mu gihugu c'u Burundi, mu Rwanda naho polisi iha gasopo abanduye ikiza ca Covid ya 19 babandanya kuja mu bantu. Ido n'ide yano makuru yose duce ku masonga turarambura mu kanya isase, mube hagufi y'amaradiyo yanyu. Amakuru yacu tuyahere mu gisata c'umutekano mu gihugu c'u Burundi, aho abantu barenga 15 baraye baguye mu gitero c'abantu bitwaje ibirwanisho muri komine Rutegama y'intara ya Muramvya, hagati na hagati mu gihugu c'u Burundi, mw'ijoro ry'ejo kuwa gatandatu. Baguye mu mutego w'abitwaje ibirwanisho baturiye imodokari zibiri. Ibindi kuri ino nkuru na mugenzi wacu Eloge Urikaneza. Amakuru Ijwi ry'Amerika rifise nuko abantu 18 aribo baguye n'imiburiburi muri ico gitero cabaye mw'ijoro ryo kuri uyu wa gatandatu ku musozi wa Nyarunazi muri komine Rutegama, intara ya Muramvya, kw'ibarabara rya Muramvya Gitega, hagati na hagati mu gihugu c'u Burundi, nk'uko vyemezwa n'amasoko atandukanye kwa muganga mu ntara ya Gitega na Muramvya. Abavuganye n'Ijwi ry'Amerika nta n'umwe yashimye ko umwidondoro w'imenyekana. Abantu bane nibo bonyene barokotse muri izo modokari zibiri. Ibiziga 16 biri ku bitaro bikuru vy'i Muramvya, niko rimwe mu masoko yacu yatubwiye. Aya makuru kandi anemezwa n'abandi bantu barimwo umugabo yari mu bakuye ibiziga mu bisigarira vy'imodokari zaturiwe. Jewe ubwanje bwaminwe niboneye n'amaso yanje ibiziga 15 turiko duterura abahasize ubuzima, niko yemereye Ijwi rya Amerika. Umunyagihugu wundi nabasigura ko mu ngenzi zari mu modokari zaturiwe harokotse bane bonyene, nta n'uwundi n'umwe wa kirazira yaharokotse, bane bonyene nibo bagize amahirwe yo kurokoka, niko yatwiganiye. Ababa hafi y'ahabereye kino gitero banamenyesha ko ari umugabo n'umugore bahitanywe n'abagizi ba nabi mu gihe bariko barahunga abajejwe umutekano. Twiyumvira ko bibajije ko bashobora kubwira abajejwe umutekano inzira bajanye. Uwo mugabo n'umugore bari bavuye ku rubanza baca batubirana n'aba bicanyi. Kugeza ubu ba abajejwe intwaro caba igipolisi bashimye kutavuga ibitigiri vy'abapfuye. Stani Nimbona, musitanteri wa komine Rutegama Mushuhira, yari yemeje ko abantu babiri bapfuye, batanu nabo barakomereka. Igipolisi co cahisemwo kwandika ku rubuga rwa Twitter rw'ubushikiranganji bw'umutekano kivuga ko hapfuye abantu, ariko nticatanga ibitigiri. Iterabwoba ryahitanye abantu, abandi barakomereka mu gitero cakozwe ku modokari zunguruza abantu n'ibintu cabaye nka saa 2 z'ijoro ku musozi wa Munanira, nko ku birometero 3 uvuye ku murwa mukuru wa komine Rutegama mu ntara ya Muramvya werekeza Igitega. Amatohoza ariko arakorwa, niko canditse. Ijwi rya Amerika kugeza ubu rimaze kumenya ko hakomeretse abantu umunani, batatu bariko bavurirwa ku bitaro vy'i Muramvya, mu gihe ibitaro vyo mu Kibimba muri komine Giheta, intara ya Gitega, bifise batatu nyene, nayo ivy'ikibuye muri Bukirasazi Gitega nyene bikaba biriko bivura babiri. Mu gatondo ko kuri uyu w'Imana, igipolisi kiri kumwe n'urwaruka rw'umugambi uri ku butegetsi Imbonerakure bakoze isaka, ariko ntaco batoye mu mihana yari yiketswe. Gusa abantu bane barimwo abagabo babiri bavukana b'abanywanyi b'umugambwe CNL utavuganwa n'ubutegetsi baturuka ahavuka Remy Gahutu yashinze FNL yavyaye CNL batawe muri yompi. Mw'ijoro ryo kuwa 9 rishira uwa 10 ukwezi kwa gatanu guheze, abandi bantu 13 bari baguye mu mutego w'abantu bitwaje ibirwanisho kw'ibarabara rya Muramvya ya Gitega ahitwa Burambana muri komine Muramvya. Mu ryo kuwa 26 ukwezi guheze naho abantu bane barahitanywe n'ibitero vy'amagrenade vyakozwe ku bituro vy'amabisi ku mugwa mukuru w'ubutunzi Bujumbura, barenga 80 barakomereka. Naho mw'ijoro ryo kuwa 16 rishira uwa 17 mu Rusaka mu ntara ya Mwaro ihana urubibe na Muramvya na Gitega hishwe abantu 7. Umuvugizi w'ubushikiranganji bw'umutekano kuwa gatanu uheze mu kiganiro c'abavugizi b'inzego za leta yemeje ko abantu 29 aribo bafashwe. Kuri ibi bitero vyabaye mu Rusaka, Muramvya n'i Bujumbura, amatohoza y'igipolisi asa n'ayarangiye ko haramaze gufatwa, harafashwe abantu 14 kuri iki gitero cabereye mu Rusaka, harimwo abahoze ari abasirikare bashika kuri bane. Hanyuma kuri iki gitero cabereye i Muramvya harafashwe abantu 12. Harimwo abahoze ari abasirikare babiri n'uri mu karuhuko k'abakukuruke umupolisi umwe. Hama kuri iki gitero cabereye i Bujumbura harafashwe abantu bashika kuri batatu, umwe akaba yafatanywe grenade igira kabiri yagira tere abanje kuraswa cyamukorokana aca arafatwa. Ivyemezo biriho ko aribo babikoze, hanyuma amadosiye yarashikirijwe ubutungane. Kugeza ubu nta muntu canke umurwi uriyitirira bino bitero. Eroje Urikaneza, Ijwi rya Amerika. Eloge Urikaneza, urakenuye. Tukiri mu Burundi, ubutungane bwanse kurekura Germain Rukuki, umwe mu mpirimbanyi ziharanira agateka kazina muntu. Uyu yaheruka kugabanirizwa igihano kiva ku gipfungo c'imyaka 32 kija ku mwaka umwe. Vyari bitegekanijwe ko afungurwa ku munsi wa gatanu uheze, ariko abamwunganira babwira Ijwi rya Amerika ko habonetse irindi tegeko ribwira uwutwara ibohero rya Ngozi amazemo imyaka 4 apfunzwe kutubahiriza iyo ngingo. Abaharanira agateka kazina muntu kimwe n'abahinga mu vy'amategeko bariyamiriza ico bita ihohoterwa rikabije, kuko ku bwabo ubu Rukuki apfunzwe binyuranijwe n'amategeko. Umumenyeshamakuru wacu Pierre Claver Niyonkuru yaduteguriye inkuru ikurikira. Ku munsi wa gatanu uheze niho intumwa ya sentare nkuru ya Ntahangwa mu gisagara ca Bujumbura, igisata c'iyungururizo uwo bita mu gifaransa huissier, yaje gushikiriza Jerome Rukuki mw'ibohero rikuru rya Ngozi urupapuro rumumenyesha ko igihano yakatiwe c'umwaka umwe yakirangije. Ni nyuma yaho iyo sentare igabanirije igihano co gufungwa imyaka 32 kikaja ku mwaka umwe. Umwe mu baburanira Jerome Rukuki yabwiye Ijwi ry'Amerika ko hari umunezero udasanzwe, kuko bobo co kimwe na bamwe mu muryango wiwe bari bazi ko agira arekugwe agataha. Abamuburanira bagiye mu biro vy'ubutwari bohero rya Ngozi Rukuki yaramazemo imyaka 4 afunzwe gusaba urupapuro rumuha uburenganzira bwo gusohoka, billet de l'enregistrement mu gifaransa. Bugingo uyu nawe yariko yitegura kubaha urwo ruhusha, yaciye bamenyesha ko ahawe itegeko n'ubugenduzi bukuru bw'amabohero, Direction Générale des Affaires Pénitentiaires mu gifaransa, rimubwira ko yoba arabangiriye gusohora mw'ibohero Rukuki. Kugira tubitahure neza, twabajije umwe mu banonosoye ivy'amategeko, Maître Gustave Niyonzima, ico amategeko avuga iyo umuntu yagabanirijwe igihano. Mu bisanzwe iyo umuntu agabanirijwe igihano bivuye ku ngingo ya sentare, akaba yaramaze kurengana iyo myaka sentare ibimuciriye, nk'ivyo vya Jerome Rukuki yaramaze hafi imyaka 5 apfunzwe, hama bakamucira umunyororo w'umwaka umwe, uwo nawe amategeko uko abivuga aba yaramaze kuwupirija, yarawurenze, yaca arekugwa. Rero buno nyene ico twita iriko prestissimo nk'uko code de procédure pénale bivuga, abakurikiza urubanza ni parquet baca bategerezwa gukora uko bishoboka vyose bakamuha billet d'élargissement ikaja aho afungiwe kugira arekugwe. Sentare y'iyungururizo yari yagize umwere Jerome Rukuki ku vyaha bitatu, arivyo kuja mu midugararo igamije gutembagaza ubutegetsi, guhungabanya umutekano w'igihugu hamwe no gushaka kugirira nabi umukuru w'igihugu. Yamara uwo mugabo yakorera ishirahamwe rihana agateka kazina muntu Akate Burundi yagumanye icaha kimwe co kugarariza, ari naco gihanishwa umunyororo w'umwaka umwe. Uko biri kose iyi ngingo irashobora gusubirwamo n'igisata ca gasamburamanza. Yamara Maître Dieudonné Bashirayishize nawe nyene yanonosoye ivy'amategeko asigura ko habanza gushigwa mu ngiro ingingo ya mbere igabanya igihano. Naho vyoshitse umushikirizamanza akaba yifuza kuzogenda muri gasamburamanza, ni ibintu vyo kuja kurabisha amategeko, ariko nta muntu ashobora kuguma apfunzwe arindiriye ico cuko hashobora kuba hari uwuzoheza aja muri cassation, kuko umuntu ategerezwa guca ashigwa muri pozisiyo yashizwemwo n'umucamanza yize idonido, kuko cassation nico bita recours extraordinaire. Naho yoba yobakabaye arukunguruza, umuntu yategerezwa guca arekugwa hanyuma akaburana yidegemvya. Maître Gustave Niyonzima aributsa amategeko yahonyanzwe muri iyo dosiye ajanye n'ihonyangwa rikabije ry'agateka kazina muntu. Nta dosiye shasha afise yotuma bamugumizayo, nta zina afise, nta stati n'imwe afise. Dukurikije amategeko penale, la loi penale iravuga amakategori y'abantu bapfungwa, Aba prévenus, aba condamnés, prévenu détenu n'ibindi. Wewe none wumva yo kwitwa ngo iki? Nta n'izina afise ririko apfunzwe ico twokwita vagabond, en violation de la constitution. Rero n'ibintu umuntu ashobora no kwitwara muri Groupe de travail des Nations Unies sur la détention arbitraire. Ni na cas de torture gupfungira umuntu ubusa ata kintu ariko arakora. Si ubwa mbere haba urekugwa n'ubutungane maze akagumizwa mw'ibohero. Aha twokwibutsa idosiye yavugishije benshi y'umupfasoni Krista Kaneza afungiwe mw'ibohero rikuru rya Mpimba, yagirizwa urupfu rw'umugabo wiwe. Mu kwezi kwa kabiri uno mwaka, uyu mugore yari yarekuwe na Sentare Nkuru ya Muha mu gisagara ca Bujumbura. Ingingo imurekura, Ijwi rya Amerika rifitiye ikopi, ivuga ko inyuma yo kurekugwa yabwirizwa kutarenga imbibe z'igihugu no kwama yitaba ubutungane avuye muhira, ku mvo z'amatohoza y'urupfu rw'umugabo wiwe ata n'umwaka bari bwamarane bubakanye. Nk'uko byagenze kwa Jerome Rukuki, abunganira Krista Kaneza bagiye gutora uwo baburanira mu ibohero rikuru rya Mpimba, maze babura uburenganzira bw'uko asohoka, billet d'élargissement. Gushika n'ubu uwo yari yarekuwe aracafungiwe muri iryo bohero ryo mu gisagara ca Bujumbura. Abanyamategeko basaba ko amategeko yokurikizwa, maze abarekuwe n'ubutungane bose bagahabwa uburenganzira bwo gusubira mu miryango yabo.